CEM Tuliram Ronghang ke pu aber anasi nelitum nangji. Lasi Tuliram Ronghang abangke Karbi Anglong alongle non abangke kam chetlo pusi kani. BJP RSS atum gunda atum APHLC office nangkipri nangkachebohong ke non ke nelitum phere. Neliphan ta case nangpilo Tuliram Ronghang aphan hala. Je kele le thedung thedung. Mo aphi ta ilitum lahai hui abangke chepachok un-elo, chelong chu un-elo. Lapuson an kechokche si alam ilitum klemdetlo. Lahai hui klem. Alam ke lapulo, kedamtang election along ke ke-un-e ke lake ongdung lapu kalidet mati di. Lasi lake achak an avelo ke-un-e. Lasi mo het ta pulo non achak ke-unji aphan ke pini het tame dak don 100 sose arat ke pini dak nangchepa-okdunlo. Lasi labang ning arong alamlo. Lasi hala achak ke-unji aphan abangke non nelitum dak jasemet Hamren constituency arlo abangke dode sangse si itum la joining program abangke dengponbomlo. Lapen pini tame dak nelitum gari motor kadure pensi along along a-PS pen ke nangchetongdun un-e chot. Tame jongsi itum motor gari le pachetang un puson ta anso si arat ke pini vanglang ponlo. Lasi pini jasemet langdamlo pulo tangte neli athe pisi pudampo. Nelitum election esek ahut abangke ke-un-e chot abangke 600 abap chet mati di ke-un-e abangke. Lasi pini tame don 100 sose arat ke pini ta vanglo. Lapen nangkedun un-e atum ta pini mo ta pulo gari motor kadure pen masi vang nelitum dokoklo. Lasi pudamlo pulo tangte non pini nelitum 203 arat le pini non pangrumlo pulo tangte dak abangke Hamren abangke anpar ke kehailo pu abangke nelitum thirklong pen abangke ningje thekpo la abangke. CEM Tuliram. Song along kevang ret apot pulo charjulo pulo tangte la abangke lahelo. Non nangkacharibom atum keklem ke thangnat ta rat aphan abangke aning pangsamjin lapen ilitum aphan ining epithirklongpo abangke thangta klem ekhedetlo. Si non mo het ta pulo contract keklem ta bill longleset longleset. Voreng avarsai keklem atum sitame non lakh 5, lakh 6, lakh nerkep la tangka pipi pute longle, lake open secret mati. Open secret alam si chethan, ilitum ke athak chethan thi puchot, seta arlo kejok chethan. Tangka ke kepinang sai silo mati. Lasi monit atum kacharli esek ta khia da chepi-ik nanglang, longle chepadoi nanglang, chelong chainong chepadoi nanglang, lapen mo charli tangdet pen voreng avarsai keklemji aphan ta puthot longle phelang chejor nanglang pulo tangte lake kopi a-development, kopi kachingthurlo ma lake. Lasi lapuson asorkar abangke Karbi Anglong pen terekre pulo tangte keduk ke lake boi atum longle phelang chejor set pen lo charli atum ke lake non ephrang ke lake hala voreng avarsai longji bon pu, nepi nepo aphan ne chelana thekpo bon pu laso kemang abangke lake langdunchok pu lake. Alanglitum abangke non abangke ningje thai avelo Hemprek alam abangke. Non abangke alanglitum Karbi Anglong kapachingthurpo amen pen alangtum damlo. Tangte kadokave Karbi arat theklonglo, konatlo kachingthur do ke. Di, kachingthur ke ave, non an ke kacharli ahem ave, se kachelang ahem ave, tovar non an ta ave, West Karbi Anglong atok ano atovar damlaplo, penang an itum damlo, meeting kedam ahut theklonglo, tovar nohok ta ave. Tangte lahenlo ma kachingthur. Karbi akhei atum non an ta hala kacharli amu pen nanglok tame, bang adim abangke kacharli ta kachebai loklo, bang a-minister, bang kaprek kaprek a-state de, tangte Karbi Anglong along abangke kapachingthur le kapachebai, kachebai kali. Latum ke tangka kechosi kachebai. Karbi akhei Inglong aso akhei aphan kachobaisi kachebai. Case ke-file tang apot. Lake nelitum Honorable Guwahati High Court alongsi case ke-file tanglo, PIL ke-submit dam tanglo. Laso apotsi labangso case kangthurlok batai kethom bak do-etlo High Court along. Lasi non adunthu kangthurthuji a-date ta prapjin pen nelitum longpo. Lasi laso ateng pensi a-case ateng pulo tangte constitution ateng, aron ateng pen pulo tangte ilitum la APHLC pen PIL kipi laso atengsi haiji. Haidetlo pulo tangte lake election abangke bivekpo, separate voter list semarvekpo, laso aphi lonte election ke re-election dovekpo. Lasi ilitum re-election aphrang India along tame, India history along tame langme 1975 di, halabangso ahut emergency ahut tame Indira Gandhi aphan halaso ahut malpractice pensi election pahaidet di, kalima kalang. Laso ateng pensi Uttar Pradesh along case pidetlo, aphi Supreme Court atum abang order pilo, re-election binangkoklo. Lason thakthak si ilitum state, Assam state along ta 1983 malom ta lapuson lo ke. Lahut ta re-election dokoklo. Lasi non itum dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta kopi pusi re-election kebi un-edetpo. Aron ateng